Y ahí McCauley senza andare in Nuova India. Tervitam aplausiga Alexander Mamminen. Tänase päeva kaunib moer 19 rühmas. Ning 10. Rühma võitja. Rivis alguses esimese rühma võitja seejärel kolmanda rühma võitja Austraalia terrier, neljanda rühma võitja küülikulaks Tühikarvaline, viienda rühma võitja Siberi Husky, kuues rühm Basset Hound, seitsmendat rühma esindab Piiri Pumbaate Setter, kaheksandas rühmas on parim inimese Kogelskanne, üheksandas rühmas Peti Liidula ja kümnendas rühmas Vene Kursoon. Ning praegu teie ees suures kõigis laual Veskorvi Venro. Thank you.
siis koha saab, aga kõigepealt neljas top fourth place. Läheb kaheksanda rinna võitjale.